Bonjour monsieur, qu'est-ce que je peux faire pour vous aujourd'hui? Je suis allé dans un spa et j'ai passé beaucoup de temps dans l'eau. J'ai mal à l'oreille depuis samedi. Vous avez mal à une seule oreille? Oui, la droite. Depuis combien de temps? Oh, ça fait 2 jours. Vous avez des démangeaisons? Oui, ça pique beaucoup et j'ai l'impression de moins bien entendre. Est-ce qu'il y a du liquide qui s'écoule de votre oreille?
Oui. Si vous tirez sur votre oreille, est-ce que la douleur est plus forte? Attendez. Oh, oui. Bon, vous avez probablement une otite du baigneur. Je vais vous donner des gouttes pour enrayer l'infection. Pour diminuer la douleur, vous pouvez prendre de l'acétaminophène toutes les 4 heures. D'accord, merci. Suivez-moi, je vais vous montrer les gouttes. Elles sont vendues sans ordonnance. Parfait.